Ang media o phaima karon khe omo hai, tamni bagwi hwnkha khe ang eto din kolokma phaiya hwnwi tongmani media o. Haiphano ma phaikha tini khe ang belai bwkha tongthokliya ma phaikha. Ang khoroksa bwrwi, ang kabo kaijajak, ani bwsai tongo Dhananjay Tripura, bo MLA khoroksa wngjak, tabuk hwnkha khe bo ex MLA wngkha, 44 nong Raima Valley ni. Hwnkhe omo hai khe ma phaimani karon khe tabuk dirgo din doriya bo ano court ro chwng court kachari kakha, court case choli tongo chini. A cholimani bisingo bo court ni hoito madhyome rai rijak tongo, protik maso ano 10,000 khe chalok thanani kok tongo. Aboni bisingo bo ano chalok khana, 1 bosor doriya chalok kha, aboni pore bo tabuk ano rang rohorliya. Aboni bagwi ani family ang cholinani belai khe kosto o tongo. Aboni bagwi ang teisa ma phaiphika, ang bulti khe ang bwrwi borok chawi thanani uanao ani samung kunu kwrwi. Ang kunu khlai maya, ang nogo tongo achugwi, tei ani ang buino rw kisa misa hajira khlai sai tongo, amswk baino haibo bo abo bai ang pusukya. Aboni bagwi ang ma phaiphika, tai bo bini kok rwmano bo kaisa phano kok narwkya, tai court o bo rai rijak tongo, ani documents rok rwphaina hwnwi bo gosiwi thango, haiphano bo court rok abono kunu demand nahaiya, kunu khlai ri manya, aboni bagwi bo ah jaga khe bo phak tole choliwi tongo. Tai bo omo hai khe tabuk khe rang rok rinani hwnwi gosiya, gosiya rok wngwi tongo. Aboni bisingo jur jur khlaiwi bo 3,000 rok rina hwnwi sao, abo bai ani family ang choli maya. Tabuk khoroksa khoroksa kaisa kaisa ang samung khaina thangkha hwnkhe se kunu samung manani kunu ani kwrwi. Tai ang sinijagwi tongo bo khoroksa MLA ni bihik, tabuk wngkhe to ex MLA ni bihik hwnwi sinijak tongo, ang kunu jaga mwkhang maya. Bo ano bomo hai khe sasti rwma kwlai kha, pura ani life pura nosto khai rwkha bo. Amo hani bagwi ang belai lukurokno obono sana muchungo, bono kisa naina wngthung, ang somoi mote ang justice manani wngthung, aboni bagwino ang koio norok jotono bono kisa tamo khlai man, abo norok kisa ano help khlai di, ang bono bomo hai khe sasti rwi man. Tai borokni nukhungo ta ang nainani thangya, bo tamo khlai tongya, bo tabuk sai tongo ang bata rok maya, amo hai khe MLA rokni bata rok maya, amo hai khe ang nono chalogwi maya rok hinwi sai tongo. Hwnkhe tei 2019 o kaijak kha, 2019 o kaijakmani yagulo ang borokni nogo tongbukha, tongmani yagulo ang bo bai, bo ani kunu tamo chaya tong, ang tabuk bo sai maya, chayani bisingo bo ang bai bo bai ang kwrwi hai khe tabuk tongwi tongo ani nogo ang saichung. Ani nogo bo ang tongma bo ani ma babu song bai ang tongo, ani ma babu bo choliya, borok bwrwi se bura wngjak, borok ano cha rwnani omo hai khomota kwrwi, aboni bagwi ang bini thani sano bo ano jehetu je motabe bomo hai khe bo ano khlai man khlai tung, bini tamo ani chaya tong, ani life o bo tamo ano nosto khaikha abo bo sana wngthung. Tai ang obono koino muchungo bini thani ang jurhat khaio, tamni bagwi hwnkhe khe ani document jesa khe phano rwnani wngthung, aboni bagwi ang nango ani documents, ang kwrwini bagwi ang kunu samung mungsa phano khlai maya. Ang omtwi jaga kam rok khainani, SGSG group rogo samung khainani hwnkhe ang document sanjago, aboni bagwi ang documents rwi maya, aboni bagwi ang samung khlai maya. Ano bo omo hai khe samung khlainani rwthung, ani ol ang tei kunu naiya, ani documents ni bagwi ano rwna wngthung, abo simi si bo ano omo hai khe bo sasti rwi tongo. Ang bo bai hamjakma dirgo din doriya hamjagwi thangkha, hamjakma bagwi ani tamo chaya tong ang sai maya. Haiphano bo sasti wngna wngthung, bo ani life no nosto khaima hai, ang bo bini life no nosto khaina muchungya, bo se ano juru khaio life nosto khlainani bagwi. Tai bo High Court o thangwi bo omo hai khe ani, ang court o thangmani yagulo case cholimani bisingo bo ano High Court o twlangkha, twlangwi ang nwng bai kaham khe tongsinai, nwng bai ang kaham khe choli thangsinai hinwi bo ano tongmani bisingo bo tabuk bo omo hai khe kunu kwrwi, bini je bukhuk bai bo kok rimani abo jotono tatal, bo jotono mitha, bo lukuno khai kok kaham khe sawi mano, bihik khoroksano khe bo sana se bini phan kwrwi, amo hai borok bo. Bo naina khe saka khe kahama bisingo khe tokha thaichukmung hai se bo. Aboni bagwi ang kunu sanani bono haitung bo ani tamo ani documents rwnani wngthung, ang abono koio bini thani tei ano ani family ani maintenance ano rwna wngthung, jehetu court ni rai tongo abo rwnani wngthung aswkno.